Kulumak li Shabil Esilika kwa Jesucristo ho isibaong San Lucas. Kesut chak eplikap lahush ka chi saib sa chor ut keshte. Kakwa ebla tsana ke paban chiku salakawa. Kishteli Jesus reb. Shkwilak tsa chitanek chak toksa chosha chanchan lirakak. Chekeretal, shinke kwankil chishtiek baleb likanti utlakshok. Huakwi sa shpen chishunil kwankilal lishik na ilok ere. Utmaka karu tarraw tesin ere. Apanan misao sa ichor rikin nak ebli mausah musikeh neke paban cheru. Che saok pa rikin nak tsibambil lekaba sa chosha. Sakwili onalaan li Jesus ki saok sa chor bani santi musikeh ut kishte. Ningloko na aku atin yukwa. Laat ak echal reli choshachot. Banak shamuka in chiruebli kwankebsh nale. Hokwili sebev chor. Utshak ut chiruebli kunev chor. Kial atin yukwa. Banak hokan shulak chaku. Chishunil ashte simpil saku. Shpanin yukwa. Utmaani na nawokruli kaholbeh. Kahkwili yukwa meh. Utmaani na nawokruli yukwa beh. Kahkwili kaholbeh. Utebli tarach kwish utbesinkil. Nakwankeb shuna sep li Jesus kish sirip chirit baleb kish solom ut kishte. Us shakre li sa'weh. Li nekerit li karu nekerit laesh. Ninkiere nak nabale li propet ut akwabeh. Ke rach rilbal li nekerit laesh. Utinka keril. Ke rach rabinkil li nekerabi laesh. Utinka kerabi. Ratin likakwa. Insan yo kapag